Die haben's mitbekommen. André Ragettli. Ey, der Ehrenbruder Andreas Ragettlius hat eine Goldmedaille geholt bei den X-Games. Ich glaube, das Training mit mir in der Trampolinhalle hat sich gelohnt. Safe wegen dem gewesen. Also André, wenn du das siehst, Gratulation. Sehr, sehr nice. Ich glaube, X-Games in Aspen zu gewinnen, für die, die sich für Skifahren interessieren, das ist einfach. Habe ich das Glück gehabt? Ich habe mich reingezogen. Einfach mal Clap in den Chat. Alle Clap in den Chat für André. Ich muss auch einfach einmal Props rausgeben an André, weil ich finde, er ist einer von diesen Schweizer Chat. Der André ist einer von diesen Schweizer, wo Schweizer sind halt immer so bescheiden und sagen so, öh, nee, mach nicht irgendetwas Größeres und mach die Shit nicht auf Englisch. Klar, er hat so den Vorteil, dass er Sport macht, und dann kannst du easy international machen, aber das wirklich von Anfang an voll auf Englisch gesetzt hat, auch bei YouTube und so, finde ich mega nice, weil das lässt ihm echt für später alle da offen. Also das ist echt null eingeschränkt und er macht es gut, weil ich meine, er ist nicht YouTuber, er macht es noch nebenbei. Darum, Ragettli fühle übel auch in echt, übel korrekter Dude. Weirder Flex, Bro. Ich habe ihm geschrieben gehabt, das ist am 3 Uhr morgen gewesen, und ich habe ihm gerade, nachdem er gewonnen hat, auf WhatsApp geschrieben und er hat dann sogar geantwortet, hat so geschrieben gehabt, danke, Broski. Von dem her, Ragettli und ich, diesen da, finde ich sehr, sehr nice. Fühle ich, feiere ich. Und X-Games Aspen, obwohl das Jahr, ich weiß nicht, ob es irgendjemand Glück hat von euch, Judges sind rigged gewesen. Die haben so weird Punkte verteilt, aber er hat gewonnen, von dem her ist alles easy. Das ist natürlich das, was ich zum Einwärmen mache, wenn ich aufs Trampolin gehe, von dem her. Andrew Ragettli, sage ich immer, das ist funny. Okay, warte, ich muss herausfinden, was es ist. Triple Cork 1800, Bro. Ich weiß immer noch nicht genau, was das heißt. Fünf Schrauben und drei Saltos. Finde ich eigentlich eine recht underrated Sportart, Freestyle. Also, ich kann verstehen, dass man es nicht checkt, wenn man nicht selber Saltos macht mit den Schrauben und so, weil es ist schon noch kompliziert und all dem. Aber wenn man es checkt, finde ich es übel geil. Sorry, Frau die Frog, aber wenn du farbeblind bisch, heißt das ja, du hesch kei Plan, was zum Fick e Farb es ii söll. I chumm nid druf klar, haha. Nein, das ist genau so. Merci vielmals für deine 96, Digga. Okay, das ist jetzt der zweite Sprung. 14 from the first round, you don't get two scores for the same trick. So that's why you don't see the 14 on there. It's the higher of the two scores when you do the same trick. So we welcome back in Andri Ragettli. Oh! Das ist so schwierig. Ich weiß nicht, ob ihr das seht. Er tut wie die Rotation bremsen und dann ein ganz bisschen zurückdrehen. Der Profi, Digga. Oh. First ever! Boom! Well, that is a first ever. According to Andre himself, he just did a triple cork with the same pullback to switch that we saw Quinn Wolferman do. Stiffies out the safety grab, so it goes Ey, ich check nicht, wie die in der Luft Awareness haben, um das zu sehen. Triple cork where you think he's going to go to forward and able to spin that last switch flip all the way back to switch. Wow, I've never seen that. That's a first. Let's go, bro! So he's got two scores of 46. He has dropped two Und ich glaube, das ist der nice Sprung. Andre Ragettli sitting with a 46 and a 46 for a total of a 92. Where does he go from here? Those were two huge runs right out of the gate. Oh! And you asked the question and he's answered. I should not have asked the question. Triple cork 19. Triple Cork 1920. 1920. Drei Saltos und 5,5 Schrauben, Digga, ey. What the fuck, ey. Also, ich muss wirklich dem Ragettli gratulieren. Ich finde es sehr, sehr nice, dass er gewonnen hat. Dass auch ein Schweizer dort voll vorne am Mitfahren ist. Ich glaube, viele Leute von der Welt, also die das schauen, fühlen ihn nicht so, weil er halt nicht so Style hat. Aber er macht halt auch mit Abstand die besten Rotations, von dem her finde ich das sehr, sehr nice. Clap, clap, Digga, Alter. My heart went My heart just got stuck.